Norok thani kisa mung ma. Aphuru khe chini takhukrok kanma kangsa, chumma kangsa khe para para o nok Pur Maharanipur bazar school chakri ya. O phai rok kha. Tini akol rok mung ma kangkhe mokol mung bai. Tini norok bai tei sa chwng phai malai phunukmani belai hambai. Chwng o lama rok siliya, a jora rok o lama rok obo haiya. Tini kwtal kwtal lama wng phaikha, onek bosor wng phaikha. Ang je o mai ni dual wngma rok, nini mwnok monjoi, nini pan pari theke romwi, kailung theke romwi, joto sita theke romwi, gila theke romwi, ang oro joto sai mano. Oro takhuk rok bai, tei waisa kiphilwi malai mankha, tei waisa oro kok sanani sujuk mankha, obo se ani proud, obo se ang norok bai dhonnobad ma rok. Aboni bagwi kaisa ang nugo chini Reang oro bwrwi rok achukjak tongo. Abo age to chwng nukya borok o aswk ni borok jemon phota sai di. Chini borok chwng age chwng nugo aswk chini Reang masa masa tongo. Kintu sana thangkha khe borok bo onek chwng chubajak. Borokni hachukgo, borokni kainio chwng mai chawi tini o sujatwi dophani bagwi chini defense khaikha. Kintu chini dophani bagwi swlaiwi choba khaikha chwng success khlaiya omo. Tabuk gonotontro ni bisingtwi chwng bahai khe chini dophano phiyogwi manai. Chwng swlaiwi choba khaima simi ya tabuk chwng gonotontro ni bisingtwi choba khlaiwi tabuk bo chini sak chwngno yakarwi twi jaga jaga o omo hai chwng program khlai. Aboni bagwi takhukrok, norok ready tongdi, norok mannai, norok o form fill up khaimarokno kaham khe norok document no joma riwi, o document no clear khaidi, jodi se abo document no jemon ration card number, Aadhaar card number, nini account number, IFSC code number, abo clear wngnai, jodi se clear wngya khe norokni miss thangmano, joto norok mannai hinwi khe kaham khe document rilaidi. Norok naisingdi, jora bisi loglak, jora bisi sani bisingtwino chini o agreement ni khoksa khani phano norok mannai hinwi ang asa khlaio. Ar oroni bisingo chini sasong kaham kaham samung tangwi tongo, abono norok manainai. Ar tei kaisa norokno ang clear khe sanani muchungo. Chwngno Tipra Mothani leader, chwng Tipra Mothani leader wngwi bahai khe borok returnees meeting khlai hinwi chwngno swngnai rok tongo. Ang norokno abo clear khe sanano, Tipra Mothani leader ang bo, ang Omorpur ni se, ani panchayat khe Omorpur, Omorpur Dalak area hwnjak, ani Pochim Ruma hwnjago, thangnai 2023 o ang Tipra Mothani ni candidate ni dalaga. Ang tabukbo Tipra Mothani ni Omorpur zone ni joint chairman. Tabuk ano hino joint chairman soboni borok o asira hwnwi ano bo jaga jaga o borok borok ni meeting khai tongo hinjago. Na, bubagra bo saya kok na. Bubagra bo tabuk chwngno hinya kok de. Hinya ni kung bo tar pati hinkha abo bo chwng sinani nangnai. Jara leader rok bahai khe samung tangwi tong abo to clear khe kisa buji nani muchungo. Je manna hinkha sujug subida jani muchung twi kha. Jani hamjakmani, jani takhuk, obo hai khe rijak. Kintu maya khe, khoksa phano maya. Ar sorkar chwngno obo hai khe tongo, ar chini leader rok obo hai khe tongo. Ei karone no chini mothani borok rok kisa kena kaya rok obo kisa dugo. Abo no chwng ma uansuknai. Aboni bagwi norok ta kiridi, returnees ni group o chwng ma phainai, returnees group o kono kwtal party khlaiya, chwng bubagrani logi tongnai, bubagrani thwiyasak chwng logi tongnai, abo se chini naharmung. Aboni bagwi takhuk bukhuk tei bisi kok saya, ani je bo tei kok kaham kaham sanai, abo se saino ani kok pai sanai joto hambai. Belai belai hambai chini aswk no. Tabuk chini bwskango kok narwknai chini NLFT ni former Army Chief of Staff ni Sir Suman no chini kok narwknai. Puilano tini o Uttor Maharanipur hall nogo chini twiphang dophani kok sanai, dophano naikolnai, dophani bagwi kwbangma chirikhogwi phainai chini oroni jottoni okra no ang dophani sengkrak hisabai o moncho tongnai jotono ang kheno. Tai o hall o tongnai joto tai takhuk tei bukhuk rokno bo haino ang norok jotono no salute yapharo. Kok khe kok sanani swkang kha kamwi di, bwkha o muktwi kwlai. Norok sai mano, ani laibuma tei ani history ang tamo khe khaiya. Norokno khwnago, norokno sio. O ang khaiya. Tamo khe chwng tamni bagwi tini o kokno sanani bagwi tini jagai jagai ma kuthumlai, jagai jagai misil ma khailai, abo norok baksa sina, baksa siya. Tini uansugwi naikhe TNV ni simi silai twimani karon tamo? Chini oro sabo wansa. Wansa no chwng wanjwi hiya da? Wansa bai wanjwi. Bangali ebong Bangal hor bai sal hai. Raja ni amalo tongnai sabo wansarok tongo, wansarok. Chwng joto wansa ni se da. Amchai phai khe chwng wansa ni da, wansa da. O wanjwi phaimani pore o se Tripura hao tamo nangkha naki. Ang nongno ang short khe kisa sai khna 80 sonni ghotona. 80 sono tangwi danga nangkha na. Baksa khe chongla Tiprasa no pairi khiklani bagwi 80 son danga phwnang tangwi. Abo haiya. Tiprasa no aswk kwlai khe pairi khiya sai mano borok. Tamo khe 80 sono danga phwnangmani karon wngkha oboidho no boidho khlai rinani bagwi. Tamo khe ni sindi abo jokhon tanglai suklai khe hor soklai khe nok khamnai joto kagoj potro joto khamsinai buji da. O wanjwi rokno wansano rwkhlainani bagwi TNV Bijoy Nagar choba khaimaya. O wanjwi oboidho bhabe je phainai, aborokno rwkhlainani bagwi choba khaimani. Abono Bijoy Nagar silai twima. Aboni pore TNV surrender mani pore bo sabo silai twikha? ABPF tei NLFT. Hai bole abono joto sio. Phiyaba o 80 sono danga nangwi wanjwi rokni, wanjwi rokni rakhak lab wngkha tangwi Bangladesh o phaimani borok o Tripurani nagorik khlainai. Kagoj potro bebak swnam khipaikha. Bahai khe borok o Tripura phaikha tamni saka আমার বর পুরা গেছে, সব সম্পত্তি সব পুরা গেছে, sasinai. Tei kagoj potro je bebak khamwi thangkha hwnkhe ba bono mano Tripurani nagorik ma swnam khinai. Omo hai khe Nipin Chakraborty CPM ni amolni bokhorok wngkha mohai. Aboni bagwi sina nangkha chwng political ni jaga political, kubui kok sanani, dophani kok sanani, dophani kok. Tamo hwnkhe tabuk chwngno politics ta thwngsi, rajniti ta thwngsi, chwngno thangnani lama se chwngno rwdi. Tabuk dophani kok sanai khorok bwswk tong. Nai naikha, silai tilai nai naikha. Silai twi tera naikha tamo khe o hasing borok, o bukbar o sal kwtal kwtal silai twi nai. Wana ma singkha. Tini Kaitor chubamani bisingtwi kwthang tongwi tongo, bwswk kok sai mano. Guli kolsa khe khe lai khe tongo. Tini tamni mohai abo wngkha leadership crisis, leadership kwrwini karonwi chwng Tripura hao thwilainani nangkha. Leader kaham hwnkhe kono dino Tiprasa rok thwiglak kamo. Kaisani bwsano kaisa borom riya, kaisani sakno kaisa maya nangya. Yang khe sao thansa, thansa ni, thansa bahai khe nini bohok khainani bagwi, chwng thansa khainani bagwi nono neta swnam. Abo bo nok pai tahan tisana bagwi nono neta swnam. Ha? Oboidho bhabe nini o area o wanjwi hap tongmani khe nwng tamo kok siniya na. Tini chini sir Ramchandra Ghat ni MLA wanjwi no rwkhlainani bagwi, o wanjwi no rwkhlainani bagwi India ni government ni thani, Bharat sorkar ni thani chithi rohorwi tini tai agibo wansukjak o poito no rwna bagwi India government ni bagwi kaham rwdi, kaham ni bagwi tini oro 108 bagwi PhD ni bagwi somoi khai rijak. Tini o neta rok tangwi bukhuk muthupjak. O neta rok tangwi bukhuk muthupjak. Nono kapri bukhuk chumui chosma kosom thumna bagwi chwng neta tongla. Sadi, o Tiprasa rokni vote bai no tini bata 1.5 lakh taka manwi tongo. Kwbangma samung bai khe percentage 10% nai tongo. Neta rok, jonogon sijak tabuk. O jonogon, je somoi kobor chawi ni phiri gana, masa neta tongla. Norok sisi sijak o. Abo jotono sijajak. Tabuk agini hai NLFT, ADTF, kwbangma koklai philaimani hai, tabuk jonogon tai philailiya. Nongna puriya rajniti, puriya politics, mwthak sidi. No, sanjak himnai bagwi jora sidi. Tini o jagao 5 tarik tini program khainai joto sai mano. Phiyaba oboni se swkang kisisa khe khai thanai bo tongna. Tamni bagwi o program no kebengnani bagwi. Aboni bagwi ang sana naiya, wansuk de jora tongbo tabukbo. Je somoi kobor chawi phiri gana, sini thani sinai nangya. Sini thani nathok nangya. Chwng jebabe swrwngo, chwng jebabe swrwngwi phaikha, kebo swrwngnai kwrwi tongo jora. Chwng hai kosto manwi phainai, kebo kwrwi ko Tipra o. Masaya mani ya khlaiwi, sak bai sak koklai bwkha tini o jaga o. Wanama singsa khlaiwi tini o jaga o kaisa kerang kothoma hai sajagwi tongmani bai tini nong bwsang kok bachai samai mano. Bwswk wanama singsa norok kok manwi manwi ha. Sini dara twi, abo sabni dara twi. Abo leader rokni dara twi, leader masa manwi. Silai kokna swrwngya, silai ni bumung se manya, abo rokno kwtharna bo naiya. O borokni dara twi chwng thwikha. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, chwng tabuk thwinani lama o ta thangdi. O puriya neta, puriya neta. Bangla bhasha bai hino bono petuk neta. O petuk neta rokni dara twi chwng thwinani jora tei kwrwiya ani. Srai srai. Chwng tabuk naharnai o Bangla. Bangla no rwkhlainani bagwi. Bangaliya, o rajani amoni je kwcham tongnai, wanjwi ya, wansa ya, tabuk kwtal phainai, twma wanjwi, twma phuruksa, twma Chakma, je Bangladesh Parbotto Chottogramni Purbo Pakistani je phai oro asroi nawi, jottono bukhai tongkha. Chwng bukhuk bai simi Likhito bhabe chwng masa mano thana o thangwi, area khaini nai kwrwi kho, thana thangwi jana nai kwrwi kho, official bhabe ke phano khainai kwrwi kho, sudo wansa thangya, Bangla o simi salaio. Aboni bagwi tabuk ta kiri, tabuk tai bukhukrok. Tabuk jani area o jani sino bubo wansa kwtal, bubo wansa kwtal. Je kwtal no hwnkhe chwng India government no sabai rwkha, chini tornani bagwi ar state government jodi bebosta naya hwnkhe chwng Tipra hao chati chwng rwkla, chati chwng rwkla. Amo khlai sai manya hati, wanaba sinchani rakal samung tangnai, tamo ki tangnai? Tangnai, nino battani bagwi ya, ang oro phaimani o MLA MDC ni bagwi ya, kubui kahini, kubui kok mano sanani bagwi se phai tini tabuk tei bukhukrok. Bohut kosto manbai khe norok, tini ADPF bai aswk kosto mankha, NLFT bai aswk kosto mankha, o area o ADPF no maisani phai, NLFT rok phai phai, NLFT rok no maisani rok ADPF rok phai phai, omo hai kahini rok no tongo tabuk tei bukhukrok. Wansuk nai, wansuk. Ang nongni bwskango bachana chukya, nongni bwskango kok sana chukya, ang lachio, kibo kirio, tamni bagwi, o leader hamyani karono, o leader ni karono, tini o jaga wansukte wansukte, tini o jaga o nangmani, o twisa rangchako, ADPF bai NLFT kwthai ya. Tini, ADPF silai twinai NLFT. Sabo kwthar. Kaitorno surimani bisingtwi, Kaitorno lobmani bisingtwi, kubui hamjakmani bisingtwi tini chwng oro nokbar tei tongo khoroksa. ADPF ni silai twi, bo bai chwng sara kwrwng malai mai chalai salsa, tai horsa mukha, aboni matha, aboni pore hwnkhe tai kok lai kwrwi kha NLFT ADPF. Osuk jorao sokya. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, tabuk je rajnitik leader rok, bektigoto ni bagwi kwbangma uansugwi kok sanai, sototo bugra rok thang hwnkhe, a roni dolo ta thani, ba o a roni dolo ta thani, a phanani dolo ta thani hinwi mano. Tini chwng tamni bagwi chwng tini chini thangmani nangkha. Hwnkhe chini bobishoto lama tai kwrwi. Chwng o je sujok mansa, tabuk je India government jokhon chini to khainani bagwi saklai rwkha, o jorao chwng baksa khe khorang tisaya hwnkhe chwng thwi sak sak twi phano kahai khe. Tai oro wansa hapai khe no kahai khe. Aboni bagwi phari takhuk tei bukhukrok chwng chetona laina, chwng uansuk laina, chwng kha baksa khlaiwi samni area o chwng bo borok hapai khe chwng sina nangano. Naidi, Tipra Mothano tisanai sabo? Tipra Mothano ticket khainai Ranjit Debbarma, Suron Debbarma jodi sara Tripura gurui gurui kaya, ei, kono dino Tipra Mothani tini o jaga o ADC sarkar kotor khaina nangya. Bwswk rang invest khai kha, temo neta rok tamo invest khai kha, tamo pata mani tongo, koike swbaikha, chwngle yago ja tongmani phano chubaui, khoroksa aphor bipor khlai tongkha khe, mayung khersa rwi phano baniui, choligrani chwng tini salsa bagwi rio, o neta rok phano wngkha. Tini o sub-zonal ni under o, tini MDC wngkho, EM wngkho, phaikhe naikha, o sub-zonal ni under o, koijona oboidho babe, kagoj hai tongnai tongna naikha, nana naikha sala, nana naikha, wanjwi koijona o oboidho babe kagoj hai tongnai tong ADC area o. Koijona kwtal phai tongkha, na naiphaiya, naiphaiya. Samung siya hwnkhe swrwng baidi, swrwng baidi chwngno, bahai khe tamo samung khainai, swrwng baidi. Lekha pora no rwngwi mano, Hindi rwngwi mano, English rwngwi mano. Dophani samung bahai khe khaina na, abo sina nango hai se. Chwng dophano bahai khe chabwi phaikha, dophano bahai khe twi tuli phaikha, chwng sai mano. Tini borokni bektigoto Agartala jaga pailaio, Agartala nok ang hinwi ma khwnago. Tamo dopha tongo, dophani lukurok to tongo. One time class hai kha khaidi. One time class hai kha khaidi. Tini aboni bagwi ang obono sanani muchungo Tiprasa hamkraini bagwi ba Tipra, sudu Tipra simiya, sara India o kaham narwknani bagwi oboidho phai tongphainai rokno rwkhlainani bagwi o koyekni bisingo jodi MDC, MLA rok jodi ekok babe jodi chwng baksa khlai khorang joma rwya hwnkhe bwskang chwng tai kwrwi, bwskang chwng tai kwrwi. Omo tongna bagwi norok tongnai da? Norok tongnai da bwskango borokni loge? Tongnai khe, aboni bagwi o tabuk je chwng misil, meeting, bibhinno jaga program khaimani, omo hai khe dol dol khlainai, netano bunani nainai chwng hai khe rwkhlai rwnai. Tak bono Bangladesh o go back ya, push back khe ri rwmani plan joto joto jora jora o neta rok bagwi. Tangwi kok simi ang khe. Ha? Dophano bagwi kisana abo saidi ang khe. Yang nang tongkha kaham kaham kok sai tongkha. Waisa kamchwng kuphur kuphur se kuphur kuphur. Juta kosom ni kaka kaka kini. Kubui singkhe dopha khe dophani samung tangnai singkhe wa ko wa se. Kubui borok khe dophani samung tangnai khe nani wansuk kuphur kini mane sisi kini ya se. Samung borok nai, samung borok khe sinai, sisi sisi ya neta rok. Borok tamo jire da. Buku khamya phaio. Wansuk jage. Tini Ranjit Debbarma no kwbangma nanglai rok kok no tini. Ranjit Debbarma tamo khaya rok na. TND surrender rwmani pore o Ranjit no sai tini na bre kai tini na bre. Aboni pore NLFT no kha. Ha? Ranjit Debbarma romwi chobwi rohorjakya hwnkhe. Tobo Kaitorni hamari bai, Kaitorni chubachu bai, chwng bono tabuk gana manwi tongo, gana manwi tongo, phare chwng bini bagwi khorang tisalai. Nini bagwi chwng khorang tisalai bini uklogo chaya.